sejak bulan Januari lalu telah dimulai perbaikan 4 jembatan sepanjang Jalan Gitogati Sleman, Yogyakarta. Tepat pada hari ini adalah hari ke-121 pembangunan jembatan yang ada di Jalan Gitogati. Selama masa perbaikan, lalu lintas di Jalan Gitogati ditutup total untuk kendaraan roda 4. Akibatnya terjadi kemacetan di beberapa titik yang menjadi peralihan. Jika dari sisi utara, kepadatan lalu lintas ini terjadi mulai dari seberang restoran Jejamuran hingga arah Jalan Magelang kilometer 7. Dan jika dari sisi selatan, kepadatan lalu lintas ini terjadi dari seberang restoran Taman Pringsewu sampai ke arah Jalan Pendowo Harjo. Di depan kawasan pertokoan yang ada di Jalan Gitogati, hanya ada beberapa kendaraan yang lewat yang merupakan warga sekitar. Jalan yang digunakannya pun bukan jalan utama Gitogati, melainkan jalan alternatif sekitar. Untuk pertokoan di sini, beberapa ada yang tetap buka, dan rata-rata pertokoan yang buka adalah rumah makan untuk warga sekitar dan juga pekerja proyek. Tetapi pertokoan yang menjual pakaian terlihat tutup. Terlihat pula banyak himbauan-himbauan sedang ada perbaikan jembatan. Kalau untuk laundry sih nggak ada masalah. Cuman yang pedagang-pedagang kuliner itu loh yang kasihan. Oh, pedagang kuliner ya Bu, yang Ya, malah nggak ada. turun drastis pendapatannya. Dari penutupan jalan tersebut menyebabkan perekonomian pertokoan mengalami penurunan pendapatan yang signifikan, terutama toko-toko yang menjual pakaian dan perabotan rumah tangga. Pertokoan ini terpaksa tutup hingga bulan Juli mendatang karena sepi pengunjung. Demikian laporan yang dapat kami sampaikan langsung dari Jalan Gitogati, Sleman, Yogyakarta.